ngasi hiangagi kunga mapani panba tang taramapan tha taramathoi lising ni kunga manga ing yumse kai sanumit asigoi ba rasifal mayam da paudam jari mes rasifal asaw ba amadi yena bana kaina ba amadi sokpan banang ba yaba numini thoram sindok pati haigani arang rak phangani lesa pakhang yoina ning jaba thungani thoni polam laisini angang ba bris rasifal Ningba mapasa ba wakal thokpa landa bana laksa banumini aphaba wakal na mangoi na rabadi aphaba thabak mafam phangani huran banadi tathi laisa pakhang gi oina mai pakani thoni polam lahigo mithun rasi gi phal ningthi na khanthar drabadi na sak naran mayeng tagani angam baga lana launagani miyam loina badi nungai jaba phangani mikok thongani laisa pakhang gi oina mari phagat kani thoni polam lai angauba Karkarasi phal asaw ba amadi anam tan bana mangbata nangani hanthaba loina ganu amadi napal thadau khut sawba matang suksa saroi karang banu lesa pakhang yoina ningba mapa saroi thoni polam leisini angangba singarasi phal asumaram thidana mai pakna bu honaba khuding ningba thungani misang hengat kani mingchat tan basu matang sai haipadi saganu Lesa pakhang yoina ning jaba thungani thoni polam leina pu kismis kanya rasi phal ningba khuding pangba ngamdrab sukanani aphaba marup phangani imga wa tanarga pangbana hena mai pakani miyamna loina ba pangani lesa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leia sangba kismis tularasi phal Haraw nungai ba miyam ga mari phagatpa angam bana yamna sanbi ba legani khudong sa ba manghan ganu nga kallabadi naran mangani laisa pakhang yoina mari hena phai thoni polam leisini angang ba brisik rasi ki phal puning phathana leithokpa phagani ngang thokpada ikai ba sopa ya ba asaw bana naral manghan jaba yai ari ba thoram dadi kai roi laisa pakhang yoina ya kai yeng satlo Thoni polam leisini angangba Dhanu rasi ki phal ningba thungani misang lei singnaganu ningjaba dumak pangba yagani adubu ai mangai re khanna thau panglabadi asoibada tan thagani kauganu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba Makarasi ki phal laibak phabana ningba mapa sagani anauba thoram da mai onsinbada akaiba leiroi ningan naganu Nasana na amadi miyam lay. Lesa pakhang yoina ning jaba thungani thoni polam lay higo. Kumbara sige phal khanthadana asa chawa matang saroi. Hoya su phaganu sangsin krabadi halanu thona su layu. Pangning ba thabak ti soidana pangani thajau. Lesa pakhang yoina ning bana ama oigani thoni polam lay angauba sangom. Iroi loiboina minnara siphal Nasak naran sakot ke khalabadi akiba thado amadi nathak thombagi wa hiktokanu arang arak ti seksilu yenaba yaurunu lesa pakhang yoina thona phudokpa phai thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida katpiu mahi soidana phangani matang asida lojere mayam da pijaba ngasi gi oiba rasifal punma pu khurumjari